Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelajar-pelajar sekalian, tingkatan 1, saya akan melanjutkan tentang al-hisab. Hari ini pelajaran saya dah habis semua. Saya akan melanjutkan di al-hisab form 1. Ini belum habis. Mungkin ini last kali ya, last episode untuk al-hisab form 1. Pertemuan-pertemuan yang lepas kita dah membahas poligon asas ya, ada segitiga, segi 4 sama, segi 4 tepat, kemudian jajaran genjang, trapesium, bulat dan ketupat. Oke. Sekarang saya akan mengajarkan lanjutan daripada yang episode-episode sebelumnya, yaitu macam mana mencari bangunan-bangunan seperti ini apabila digabungkan. Oke. Kita dah tahu bagaimana cara mencari luas daripada segi 4 tepat, tapi bagaimana caranya mencari luas kalau ada bangun seperti ini, yang mana namanya bangunan campuran, atau bangunan gabungan. Kalau kita ditanya, sini ada bangunan, ini contohnya di atasnya ada segitiga, di bawahnya ada segi 4 tepat. Macam mana cara mencari luasnya? Untuk mencari luasnya sama saja. Yang pertama kita kena cari luas segi 4 dulu. Boleh kita tulis dengan L segi 4. Nah, boleh kita gambar seperti ini. L luas segi 4. Formulanya sama, panjang darab lebar. Panjangnya 15 cm, darab 12 cm. Nah, sama dengan 50. Kita kira ya, 15 darab 12, 5 darab 2 10, 1 darab 2 2, tambah 1 3, 5 1. Kosong 180 cm persegi. Nah, ini adalah luas bangunan daripada segi 4 tepat. Kalau nak jawab terpulang pada kamu boleh tanda di sini, ini 1, ini bangunan 2. Jadi kamu nak tulis di sini L1 boleh macam tu, Atau luas segi 4, kamu buat segi 4 macam ni pun boleh juga. Yang kedua kita cari luas segitiga. Kamu tulis macam ni, luas segitiga. Luas segitiga. Jangan nampak macam E, ya, luas segitiga atau luas bangunan 2. Cara mencari formula segitiga macam mana? Tapak darab tinggi bagi 2. Nah, di sini darab tapaknya tak ada, Ustaz. Macam mana nak cari tapaknya? Panjang ini sama dengan panjang ini, karena dia segi 4 tepat. Pasti sama antara panjang ini dengan panjang ini, maka tapak segitiganya adalah 15 cm juga. So macam mana mencari luas segitiga? Tingginya dah tahu kita 8 cm, tapaknya 15 cm. Ini sama dengan ini. Jadi 15 cm darab 8 cm per 2. Macam tu. Boleh kita coret? Boleh. Ya, ini 1 bagi 2 ya. Ini 4. 15 darab 4 60 cm persegi. Dah siap ke belum? Belum. Yang terakhir adalah kita kena tambahkan bangunan 1 dan bangunan 2. Maknanya luas 2 bangunan atau luasnya, kita tulis L saja. Luas segi 4 ditambah luas segitiga. Maknanya 180 cm persegi tambah 60 cm persegi, hasilnya adalah 240 cm persegi. Ingat ya, ini luas itu harus persegi. Kalau perimeter tak payah. Kalau perimeter macam mana, Ustaz? Kalau perimeter tinggal kira saja samping-sampingnya nih. Contoh di samping itu saya tulis di sini saya tulis 15 cm. Kamu cari 15 tambah 20 tambah 15 tambah 15 tambah 12 macam itu. Ini cara mencari luasnya. Tengok bangunan yang kedua, poligon yang kedua.
di sini kita disuruh untuk mencari luas bangunan yang berlore. Oke, luas bangunan yang berlore. Di sini ada dua bangunan, kalau kita tengok, ada segitiga dengan segi empat tepat. Oke, sekarang macam mana nak cari luas bangunan yang berlore ini? Oke, sementara ini bukan segi empat tepat saja, sebab ada bagian yang terpotong dengan segitiga. Oke, sama seperti tadi. Kalau ini kita tambah, kalau ini kita tolak. Oke, pertama kita cari luas segitiganya dulu. Oke, luas segitiga. Oke, luas segitiga. Tapak segitiga kalau nak dibalik sama saja. Oke, ini menjadi tapaknya. Oke, dibalik macam ini, dibalik ke samping sama saja. Oke, ini akan menjadi tapaknya. Ini berapa? Sama dengan ini. Oke, karena ini segi empat tepat, maka ini pun 15 cm juga. Oke, sama saja. Mencari luas segitiga. Nah, kita udah tahu tingginya 6 cm, tapaknya 15 cm. Maknanya 15 cm darab 15 cm darab 6 cm per 2. Oke. Kita bagi 2, kita bagi 2 1, 6 kita bagi 2 3. 15 dan 3 45 cm persegi. Selanjutnya kita cari apa? Kita cari luas segi empat tepat seluruhnya. Oke. Luas segi empat tepat sama dengan 15 cm darab 12 cm sama dengan, udah kita kira tadi mana 180 cm persegi. Nah, sekarang yang terakhir adalah luas bangunan yang berlore. LBB, luas bangunan berlore. Oke. Maknanya luas bangunan berlore adalah bangunan segi empat tepat semuanya ditolak dengan bangunan segitiga. Nah, logiknya macam itu. Oke. Kalau kita nak cari yang berlore saja, maknanya luas segi empat tepat ditolak dengan luas segitiga. Luas segi empat tepatnya berapa? 180 cm persegi tolak 45 cm persegi. Oke, hasilnya adalah 135 cm persegi. 135 cm persegi. Nah, macam tuh. Oke. Jadi caranya adalah cari dulu luas keseluruhan bangunan, oke, kemudian ditolak dengan yang tak berlore. Macam tuh. Oke, ini yang kedua. Mudah-mudahan kamu cepat paham. Kemudian yang ketiga, yang ini agak rumit sedikit. Oke, agak rumit sedikit. Di sini ada, kalau kamu tengok di sini adalah setengah bulat. Oke, dia tidak utuh bulat, tetapi setengah bulat. Oke, dan di sini juga, kalau kamu tengok ada dua segitiga yang tak berlore. Oke. Di sini ada 3 segitiga. 1 2 3. Tapi yang tak berlore hanya 2. Oke. Keep in mind. Nah, sekarang macam mana? Pertanyaannya adalah cari luas bangunan yang berlore. Nah, macam mana kita mencari luas bangunan yang berlore? Oke, yang pertama kita harus cari luas bulatnya dulu. Luas bulat. Nah, ada yang ingat formula luas bulat? Pi darab jejari darab jejari. 2 kali jejari, atau pi darab jejari kuasa 2. Oke. Sekarang, adakah kamu sudah tahu jejarinya berapa? Belum tahu. Oke. Ini adalah 7 cm, ini tapak segitiga, ini tapak segitiga ini tapak segitiga ini. Jejarinya kita belum tahu. Macam mana kita nak cari tahu jejari? Oke. Kita nak cari tahu jejari. Oke, luas bulatnya kita tangguhkan. Kita cari jejarinya. Oke. Jejari itu setengah daripada garis tengah. Oke. Kita tak tahu jejari, tetapi kita tahu garis tengahnya. Tahu dari mana garis tengahnya? Kita tambah nih 7, 7, 7. Sebab apa? Garis ini adalah membentuk garis tengah daripada bulat. Oke. Kita cari 7 cm tambah 7 cm tambah 7 cm per, kita bagi 2. Oke. Karena jejari adalah setengah daripada garis ini. Oke.
Sekarang 7 tambah 7 tambah 7 21 cm per 2. 21 bagi 2 10,5 cm. Oke. Kita udah dapat jejarinya. Nah, lepas itu kita kira luas. Nah, luas bulatnya. Oke. Pi 22 per 7. Ini senang tak? Nah, boleh ya. Darab 10,5 cm, darab 10,5 cm. 7 boleh coret dengan 10,5? Boleh. Sama-sama dibagi 3,5. 7 dibagi 3,5 2. Oke. Saya tulis di sini biar lebih jelas. Dibagi 3,5 sama dengan 2. Ini dibagi 3,5 sama dengan 3. Betul Ustaz, 10,5 dibagi 3,5. Oke. Poin kita buang. 105 bagi 5 3. Oke. Betul tak? Nah, kita cari 35 darab 3. 5 darab 3 15, 3 darab 3 9 tambah 1 10. Nah, betul. Oke. Oke. Maknanya ya, maknanya apa? 10,5 dibagi 3,5 adalah 3. Nah, di bawahnya ini 2. Oke. Atasnya 22. Boleh coret? Boleh. Sama-sama dibagi 2. 2 dibagi 2 1, 22 dibagi 2 11. Oke. Lanjutnya langsung darab saja. 11 darab 3 30. 33 darab 10,5. Nah, 33 darab 10,5. Oke. 3 darab 5 15. 3 darab 5 15 tambah 1 16. 3 darab 0 0, 3 darab 0 0. Oke. 3 darab 1 3, 3 darab 1 3. Oke, tambah 5 6 3 3. Karena di sini ada poin di depan satu bilangan, kita tetap poin di depan satu bilangan. Oke, maknanya luas dari bulatan adalah 336,5 cm persegi. Oke. 336,5 cm persegi. Hasil pendarapan dari saya ulangi sekali lagi. Luas bulat jejarinya tadi berapa? 10,5. 22 per 7 darab 10,5 darab 10,5. 10,5 dengan 7 kita boleh coret. Sama-sama kita bagi dengan 3,5. Ya, 7 bagi 3,5 dapat 2. 10,5 dibagi 3,5 dapat 3. Ya, di sini 2 dengan 22 kita boleh coret. Sama-sama kita bagi 2. 2 bagi 2 1, 22 bagi 2 11. 11 darab 3 33. 33 darab 10,5. Hasilnya adalah 336,5 cm persegi. Ini baru luas. Nah, baru luas daripada luas daripada bulat. Oke. Sekarang kita harus mencari luas segitiga yang tak berlore. Oke. Karena ada dua segitiga yang tak berlore dan ini adalah segitiga yang sama. Maknanya bukan sama kaki atau sama sisi, tetapi kita tengok bentuknya sama, hanya berbeza kanan dan kiri saja. Oke. Sekarang kita cari dulu luas segitiganya atau luas dua segitiga. Sebelum kita nak cari luas dua-duanya. Macam mana mencari luas dua segitiga? Kita cari satu dulu. Oke, satunya berapa? Di sini tapaknya kita udah tahu 7 cm. Tingginya berapa Ustaz? Nah, ini logik kita harus berpikir di sini. Logik kita harus hidup, ya. Kita udah tahu tadi garis tengahnya berapa? 10,5. Tinggi segitiga dari sini ke sini, oke? Dari sini ke sini itu sama dengan dari sini ke sini. Maknanya tinggi segitiga ini adalah jejari daripada bulat. Oke, jejarinya berapa tadi? 10,5. Oke, maknanya 7 cm darab 10,5 cm per 2. Oke. Ini kita kira dulu, nanti di akhir kita darab 2. Kita nak cari luas dua segitiga nih. Oke. Sekarang 7 cm darab 10 ini 2. Susah kita nak coret atau kita nak coret boleh. Ini
Satu ini 3,5. Oke, tak apa. 3,5 darab 10,5. Nah, 3,5 darab 10,5. 5 darab 5 25. 3 darab 5 15. Tambah 2 17. Oke. 5 0. 3 darab 0 0. 5 darab 1 5. 3 darab 1 3. Tambah 5 7 6 3. Berapa bilangan di belakang poin? Ada 2, 1 2. Mana 1 2? Kita letak sini. Mana 3,5 darab 10,5 adalah 36,75. Oke. Saya tulis ini 36,75 cm persegi darab 2. Karena ada 2 bangunan. Oke, darab 2. Oke. 3675 darab 2 sama saja. Mana 3675 tambah 3675. 5 tambah 5 kosong. 1 tambah 7 8. 8 tambah 7 15. 1 simpan sini. 1 tambah 6 7. 7 tambah 6 13. Simpan sini. 1 tambah 3 4. Tambah 3 7. 7 3,50. Ya. Ingat, ini bilangan itu bukan sen. Ya, kalau dalam ini bukan kopang. Jadi kalau ada kosong di belakang poin tak perlu ditulis. Oke. Cukup 73,5. Kalau duit ditulis, kalau bukan duit tak perlu ditulis. Jadi 73,5, sentimeter persegi. Oke. Ini adalah, padam dulu. Ini baru luas 2 segitiga. Oke. Oke, saya akan gunakan bagian sini. Kamu boleh capture dulu, screenshot, sila. Oke, siap. Saya padam sini. Oke. Sekarang bagaimana kita cari luas bangunan berlore? Oke, langsung saja. Luas LBB, luas bangunan berlore. Oke. Luas bangunan berlore adalah luas bulat atau tadi ini kan luas bulat. Kita belum menjumpai luas tengah bulat. Maknanya luas tengah bulat nih. Oke. Luas tengah bulat. Gimana tulisnya? Luas tengah bulat tolak luas 2 segitiga. Luas tengah bulat. Tadi berapa luas bulatnya? 336,5. Kita bagi 2. Oke. 20. Poinnya hilang. Poin hilang, mundur ke belakang. Ini pun poinnya mundur ke belakang. 33 bagi 20 1. 20 tolak 13. 136 bagi 20. 136 bagi 20 dapat 6. 120 tolak berapa nih? 16. 165 bagi 20 8. 160 tolak 5. Ya, 5 habis belum? Kosong poin. Oke, 50 bagi 20 2. 40. 10 tambah 01 100 bagi 25. Oke, jadi luas setengah bulat adalah 168,25 cm persegi. Oke. Yang tadi itu 336,5. Oke, 336,5 ini luas bulat seluruhnya, sedangkan yang kita cari hanya setengahnya. Oke. 168,25 cm persegi. Nah, sebetulnya dalam soalan seperti ini kamu harus pandai untuk berpikir, oke, macam mana mencari luasnya. Oke, luas setengah bulat adalah 168,25 cm persegi. Oke, ditolak dengan
luas dua segitiga yang kita cari tadi. Oke, kita kan nak cari yang berlore. Oke, mananya luas tengah ini kita tolak dengan bangunan yang tak berlore. Oke, tolak 73,5 cm persegi. 168,25 tolak 73,5 cm persegi. Berapa? Kita kira saja. Ingat, ketika tolak tambah ya, poin kena sejajar atau selari, harus dalam satu line. Oke. Sini kita tolak 5 tolak 0 5. 2 tolak 5 tak boleh, pinjam 1 dari sini. Oke. Pinjam 1. 12 tolak 5 7. Poinnya kekal. 7 tolak 3 4. 6 tolak 7 tak boleh. 16 tolak 7 sama dengan 16 tolak 7 sama 9. Oke. Maknanya luas bangunan berlore adalah 94,75 cm persegi. Oke, jadi seperti itu. Saya ulangi lagi, sekali lagi. Oke, di sini ada bangun setengah bulat, kemudian di tengahnya ada dua segitiga, ya. Yang mana segitiga ini mempunyai tapak 7 cm, 7 cm, 7 cm. Itu saja cluenya. Oke, sekarang kita kena cari luas bangunan berlore. Pertama kita cari jejarinya. Jejarinya 7 cm tambah 7 cm tambah 7 cm per 2. Kenapa? Karena jejari itu asasnya adalah setengah daripada garis tengah. Garis tengah kita udah tahu lah, 7 tambah 7 tambah 7, 21. Oke, setengah daripada 21 adalah 10,5. Oke, kita udah dapat jejarinya. Pertama kita cari luas bulat, ya. Atau kalau nak cari luas setengah bulat terus nggak apa, ya boleh. 22/7 pi darab 10,5 darab 10,5. Pi darab jari darab jari sama dengan kita kira 336,5. Ini luas bulat utuh. Oke. Kalau kita nak cari setengahnya saja, maknanya dibagi 2. Cari setengah itu maknanya dibagi 2. Dibagi 2 jadi 168,25. Luas 2 segitiga. Oke, satu segitiga tapanya 7, tingginya 10,5. Oke. Karena tinggi daripada segitiga ini sama dengan jejari. Oke. 10,5 per 2. Oke, mencari luas segitiga adalah tinggi darab tapak darab tinggi bagi 2. Kemudian di darab 2. Kenapa? Kita nak cari 2 segitiga. Oke. 7 cm. Darab ini hasilnya adalah 73,5 cm persegi. Nah, maknanya luas bangunan berlore adalah luas setengah bulat tolak luas 2 segitiga yang tak berlore. Luas setengah bulat 168,25 tolak 73,5 cm. Hasilnya adalah 94,75 cm persegi. Itu saja. Apabila kamu menemukan soalan seperti ini, tolong jawab yang jelas, oke? Kena jawab jelas. Oke, kena ada keterangan yang kamu cari apa? Luas segi 4. Atau kamu tulis luas segi 4. Atau kamu dalam soalan kamu tulis 1, luas bangun 1, luas bangun 2, boleh. Ya, nanti saya akan paham kalau kamu tulis. Kalau kamu tak tulis, tiba-tiba kamu tak tulis ini, kamu terus kira ini, saya tak paham. Ya, yang kamu kira ini apa? Oke, kamu kena jelas, kamu harus tulis dengan jelas apa yang kamu kira. Kalau kamu L luas segi 4, nah kamu buat macam ini, insya Allah saya paham. Atau luas bangun 1, luas bangun 2, insya Allah saya paham, ya. Macam itu. Kemudian mencari luas semuanya boleh, LS luas semua atau luas seluruhnya boleh juga. Kalau macam ini LBB luas bangunan berlore boleh. Oke. Yang penting kena buat tulis keterangan apa yang nak kamu cari, ya. Kemudian hasilnya harus jelas juga. Oke. Kalau boleh ke bawah macam ini, oke, ya.
Kalau ke samping nampaknya terlalu panjang, lebih baik ke bawah. Sama dengan. Oke. Macam tu. Oke. Tengok baik-baik macam mana saya tulis semua ni, macam mana cara saya mengerjakan. Oke. Sebab dalam hal hisab, kalau jawabanmu betul tapi cara mengerjakan tak ada, markahmu dapat tapi tak maksimum. Oke. Maksimum result hanya boleh dicapai apabila kamu menjawab dengan cara yang betul, lengkap, ya, yang terlengkap itu yang paling markahnya paling tinggi dan hasilnya juga betul. Oke. Macam mana kalau caranya udah betul, hasilnya silap, sama markahnya tidak maksimum. Oke, macam tu. Semoga kita dipermudahkan dalam ujian, ya. Kalau ada pertanyaan apa-apa sila WhatsApp saya atau tanya kepada mak ayah di rumah. Jazakumullah khairan katsiran. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.